Baby. Oku kuyengisebenzini awukho right kwenzeka ntoni? Like really busi uyandibuza loo nto leyo uba kwenzeka ntoni? Hayibo, ewe. Ibusi kuthe undenza muncu nje. Uthe undenza umxhaka wendoda. Uthela ngantoni? Undenza muncu, undenza intlekisa nje apha ekuhlaleni. Uthini ukwenza muncu? Ubucinga ndizoyiva busi. Uthela ngantoni? Eyona nto indicapukisa yiyo uba ngabana wena uhlala undixelela everyday indlela ondithanda ngayo. Kodwa undenza muncu. Kwenzeka ntoni? Ubucinga ndizoyiva le nto yakho nelaa xhego. Ubuyothini nelaa xhego ehotele? Uthela ngaloo nto kanti? Oh, uyayazi. Hayi, ndiyayazi vele nje na. Uyazi uba busi uyiva wam le nto oko bendizixelela uba ngaba nayo nyani. Hayi, nyani. Wenzani amaxhego busi? Mamela, laa tata uphunyelwe kurhafu lowana. So wena udibana phi? So laa tata ulala namantombazana segqiba wanika i-400 okanye i-300. Ulala namantombazana Ewe, wanika i-400 okanye i-300? ewe. So ke nam bendifuna imali naye. Walala naye? Ewe. Ungakhathazeki kakhulu. Nawe ndiza kunika i-150 yophatha ngomso. Kule mali uyifumeneyo Ewe, uzonika 150? ewe. Ye mntu wam, hayi wena baby, yazi bendingenangxaki kakuhle ke yile nto, uyabona? Oh, uthi lo tata ulala namantombazana wanika imali? Ewe. Yho, madoda. Ibusigawumeke njengoba uzandinika i-150 ndiphathe ne, kutsho ukuthi ka unolala nalo tata iveki yonke ungamane undinika i-150, umane undinika i-150 ndiphathe i-150 emsebenzini. Uyayibo? Yho, hayi mntu wam, hayi irayithi. Ngawutsho sowuzawuphinda ulale naye nini? Andiyazi ke khange siphinde sithethe but ndingambuza abakwasapho. Ndimbuza. Oh, unayo inamba yakho WhatsApp? Hayi mbuze mntu wam uba ufuna nini, uye phaa kuye. Ngawutsho akalali nabafana? Hayi ke khandive abafana. Jonga bhebi, mbuze uba nizawuphinde nilale nini, yaqona? Then uba uyavuma ngomso uye umbuze uyalala nabafana, sawutshintshana bhebi. Nyani? Namhlanje alale nawe, ngomso alale nam. Sizawutya imali sizogqiba sivala apha. Uhleka bhebi.